Сайзанар-Хьаьжас. Киши, Хайди Сайзанар-Хьаьжин вирд доккхуш хилла уьш, Хьаьжа дуьнен чу валаза волчу заман чохь. ТӀаккха и Киши, Хайди ша волчу деана долуш цу шинга аьлла цо, кеста йолчу заман чохь, Илсхан-Юрт чохь нурдашо малх кхетар бу аьлла. Иштта и нурдашо малх Дала шу шиъ бахьана долуш кхетийта бу аьлла, Кишиге, Хайдиге аьлла цо иза. Кхаъ баьккхина хилла-кх. Кхаъ баьккхина. ТӀаккха Кишера муха хилла хьуна аьлча, дайшкахьара хьадогӀуш дерг, цхьаъ дӀаваьлча, шолгӀаниг ойла а хуьлуш хьадогӀуш хилла церан иза. Кишина тӀехь сецна хилла иза, Киша шен цхьа а да а ца кхаьчча, Далла гергахь ша бехке хилла те аьлла, гӀайрах коьрте а ваьлла. Дууш воцуш, молуш воцуш, кхин оцу беттера охьа ца волуш, Далла хьасталуш, Далла Ӏибадат деш хилла иза. ХӀунда аьлча и ойла яьлла шега кхача дезаш долу дела, шега ца кхаьчча Далла гергахь хатта хилла ша, иштта Деле шен гечдар доьхуш, гӀайрах коьртехь, иштта Далла Ӏамал-Ӏибадат деш, Деле хьесталуш хилла иза. Оцу меттехь вай баккхийчара хьадуьйцуш долуш долчу къамелашкахь Хизар-пайхамар веана а волу оцу Кишина. Киша, хьо Далла гергахь хатта вевзина а вац, бехке хилла а вац, хьуна цхьа хаза кхаъ бахьаш веана ша. Дала шен вели вина, шен элчан вараз вина, Ӏаламан устаз вина, Дала ваийташ волу воккхавелли, хьо да а волуш, дуьнен чу вогӀуш ву и кхаъ бохьан Киша аьлла, цо кхаъ баьккхина, эццехь охьавоьжна иза, вежна Ӏиллина дика мелла цхьа зама а яьккхина олу Кишас цигахь юха метта вогӀуш, Дала шена баьккхина болуш болчу оцу кхаъна. Иштта веана ву тӀаккха. Хьаьжа дуьнен чу а ваьлла, дӀаволавелча дуьйна дӀа, иза 40 шо кхаьчча, болийна цо къадарийн болх. Хьаьжас шен 40 шо кхаьчча буьйсанна, оцу меттигехь доьссина цунна иза. Чохь цхьа хьалха юккъехь хӀоттош цхьа бӀогӀам хуьлуш хилла хӀусамаш. Иштта оцунах дӀатаьӀначарна шен Дела а хьехош, Делаца ойла хӀотталой, са хуьленга а вуьйлуш, Хьаьжа иштта Далла Ӏамал-Ӏибадат деш хилла цо. ХӀара къадарийн болх шега Дала схьабеллачу дийнахь, хӀокху къадарийн чохь Дела хьахийна цо. ХӀокху къадарийн чохь ша Дела хьахийча, аьлла цо, хӀинццалц ша Делаца а хьахош дӀаэхийтина заманах кхоам хета шена аьлла. Оццул еза къадарийн чохь Дела хьахор деза карий шена аьлла, Хьаьжас аьлла. Хьалха Ӏамал-Ӏибадат дина цо, вижар доцуш, гӀаттар доцуш, яар-малар доцуш, ца валар бен доцуш. ХӀетте а оццул Ӏамал йина ша, хӀара къадарийн болх шега кхаьчча, хӀокху къадарийн чохь цхьана денна а буьйсанна ша Дела хьахийча, хӀинццалц ша Дела ца хьахош дӀаэхийтина зама дагахь йолу шена аьлла, Хьаьжас аьлла. Иза а ду. Аьлла цо, Кишиге, Хайдиге аьлла цо иза. Иштта тӀаьхьара заманахь дукха кеста йолчу заман чохь Илсхан-Юрт чохь нур дашо малх кхетар бу. Дала мел кхоьллинчу халкъан ирс ду иза. Дала мел кхоьллинчу халкъан ялхо ву иза аьлла. ТӀаккха Сайзанара воккха Хьаьжа ма боккха болх бу иза. Дала мел кхоьллинчу халкъан ирс ду бохург, Дала мел кхоьллинчу халкъан ялхо ву бохург. Тхо ца кхета, хьуна кхетадехьа тхо аьлла. Эццехь Сайзанара Хьаьжас аьлла. Дала мел кхоьллина долуш долу халкъ къематдийнах чекх ца даладелла, цхьана агӀорахь и дисча, шегахь йолуш йолу Ӏамал дӀатоьхна, и Ӏамал дӀа а тоьхна, и халкъ шаца цхьалха даьккхинчул тӀаьхьа, шен Ӏамалх мискъал зарратал хӀума эшаза хир долуш, оццул Дала Ӏамал йолуш вогӀуш ву иза аьлла. Цундела Дала мел кхоьллинчу халкъан ирс ду иза, Дала мел кхоьллинчу халкъан ялхо ву иза аьлла Сайзанара Хьаьжас. ТӀаккха вайна цо Сайзанара Хьаьжас цу заманаш дуьйна дӀа цо охьадинниг, цо хьакхайкхинниг а, цо хӀара Илсхан-Юьртарниг вийцар а, гучувалаза волчу заман чохь дуьйна дӀа цо вуьйцуш веана вара. ТӀаккха буьйса кхозлагӀа декъе йирзинчу хенахь, Хьаьжин нана Хеда, Хьаьжех йолуш, цуьнан кийрахь волуш Хьаьжа, ламаз хан тӀехӀоьттуш, молла кхойкхуш хьаьжа хилла цунна, къаматаш деш хилла. ТӀаккха Дела хьехор эшарш хилла. ТӀаккха хи да элча, цигахь хи тӀехь зударш пхьоьхане дӀахӀоьттуш, хӀара къамел дан ма йолийна, лаг хьалоцуш хилла. Зударш декъа а яхана цигахь къамелаш ца дайча. Ламаз карахь доцуш, кхача тӀе кховдийча ца хилла. Иштта лелийна ю и Хеда, Хьаьжа цуьнан дегӀаца волуш дуьйна дӀа. А буьйса кхозлагӀа декъе яна а йолуш, хеда агӀор яьлла а йолуш, уллехь бер, иштта делхар кеп хезна цунна, самаяьлча, шена уллехь Ӏуьллуш каравина цунна иза. Иштта веана ву боху. Шега Дала деллиг, хӀара Ӏалаллахь, Ӏулиллахь бохуш долу чехка зуькар ду. Оцу Ӏалаллахь, Ӏулиллахь бохуш долу чехка зуькар чохь Делан бӀоло йолу цӀе а ю аьлла цо. Дала шен бӀоло йолуш йолу цӀе кара а елла ваийтина ву ша. Шех теша а теш, шен неӀар тӀехь лаьттинарг, кхана догӀун долуш къематдийнахь шен яънехьа оьцур ву ша. Шех ца тешаш, шен неӀар тӀехь сазниг ца кхочуш болчара шайна амал бойла. Дала цхьанне тӀаьхьа ида аьлла ваийтина вац ша, хьайн неӀар тӀе веанарг хьалха воккхур ву ахь аьлла ваийтина ша аьлла. ТӀаккха коьрта цо Хьаьжас аьлларг хӀун ду? Варелаш бераш, Делан пайхамар хьалха велаш аьлла цо. Дела хьалха велаш, пайхамар хаставелаш. И пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀунда хастор веза бераш аьлча, Дала дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина, Дала вазвина ваийтина хилар вайн массарна а дуьйцуш хезна ду бераш. И Делан салам хуьлда цунна, и пайхамар веана ца хиллехь, вай вовшахкхетар дацара аьлла цо. ХӀета? Ша а вогӀур вацара, кхиниг а вогӀур вацара, кхиниг а вогӀур вацара. И вар бахьана долуш, цуьнан дуьхьа вовшах тоьхна ду вай. Цунах болуш болу, цунна белла болуш къинхетамна вай вовшах тоьхна бераш хаставелаш аьлла цо.